Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Ala nang ukotama parminggota imanogoton tapara de maroha dohot pikirata martang yang nahohom mahita. Amin.
Marede mahita sian bukuede 510 sada, sian ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanon. Amen. Marolopolo maho jala marlas ni roha, ale borusion. Ai idama na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami jala debatanami, namandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluahon hami sian dosa dohot hamatean, hupangi dohami saipatiur jala rajai marohanami, marhite-hite ton di parbadiai, asaunang hu rohanami mida hamek meton nai, urupi hami asalam hutadahami ibana raja naung roy, si sobaon ni sadok jolma na dilihat ortibion. Amin. Patik ni debata di minggu Advent kaupaton sadarion ima sian pesalmen 37 ayat 5. Pasahat ma dalammu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Ima sahatna rak mangidogogo mahita lau mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Manjat
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para sirohan na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolom ni habangsa habadiaumi manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jot-jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami dihubain hami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumanmu hami, tuhamatean saliling ni liling nai. Alai nama porus mahami noaing tu asini roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhuna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangolu kami dohot alani guar munabadiai. Ale Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa marhite sianaka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatomu. Au tutu au sandiri mana lesei akka pangalausim alani hadirioku. Jaladang adong be kupai ngot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debataan na digijang. Amin. Si
hatani debata turpuk ni ari minggon ima sian Heber 10 ayat 5 sahat rodi ayat na 10 tajaha memberkati soring jala di ayat 10 rap anok kita majaha alani i ninna do di habongotan na itu portibion dang diparhagiut roham pelean manang silehon-lehon daging ido di pauliho diau dang lomoroham di pelean si tutungon manang si pelean pardosao jadi nikuma naromau mangulahon lomoni roham ale debata di pustahaido tarsurat taringot tuau didok jolo dang diparhagiot ho pelean dohot si lehon-lehon nang pelean si tutungon manang pelean si pardosaon jaladang lomoroham dina pinelehon mangihuton patik dungi di dogma naromau mangulahon lomoni roham disima di pasohot na perjului asa di pajongjong na paduahon di bagasan lomoni rohai gabe akan abadia hita binahen ni daging ni Yesus Kristus naung pinelehonna nasahali songoni masahatna martua doakan nama tumangihon hatani debata jalan nau peopsa amin. Tidakon maha porseaot tai songon na hina tidakon idongat ta saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sohabubuhan ido tu hatta natu maun na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal doibana di hau pinarsilang natuat tu banur namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargugo na sohatu dosani di simai bana pai mamulak soko tu tanon manguhumi halak nang mengulu dohot namat au porsea di ton di Parbadia
jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak kristenak kanabadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulul sogot dagini halak, dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Shalom. Shalom. Hari Minggu Hita Sasu. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 24 Desember 2020. Perayaan Natal 2020 tolu, dohot tahun baru 2024. Sada Minggu Sadarion 24 Desember 2020 tolu di Patupado Parmingguon tolu hali. Ima pukul 6 bahasa Batak, pukul 8 bahasa Indonesia, dohot pukul 10 bahasa Batak. Parmingguon malam Natal di Patupa 2 hali. Ima pukul 10 wib bahasa Indonesia, dohot pukul 10 siawib bahasa Batak. 2. Senin 25 Desember 2020 tolu, Natal umum Parjolo. Parmingguon di Patupa 5 hali, ima pukul 6, pukul sia tolu pulu, sahalenai amang inang, pukul sia tolu pulu, dan pukul 10. Bahasa Batak. Pukul 10 tolu, pukul 10 dohot pukul 10 sia, bahasa Indonesia, di Sude Parmingguon di Patupado Marulaon Nabadi. Tolu, Minggu 31 Desember 2020 tolu, di Patupado Parmingguon tolu hali. Ima pukul 6 bahasa Batak, pukul 8 bahasa Indonesia, dohot pukul 10 bahasa Batak. Parmingguon ujung tahun di Patupa 2 hali. Ima pukul 10 bahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia bahasa Batak. 4. Sada Januari 2024 tahun Naim Baru. Di Patupado Parmingguon sahali, ima pukul 10 wib bahasa Batak. Pinangido tusude ruas nanaing marminggu, asa marpahean sopan, dohot denggan jala unang mamake perhiasan namar lobi-lobi. Ruas nama boan kendaraan roda 4, boima diparkir di halaman ni SMK 26, na niaturhon ni petugas satpam. Natal paduahon dohot padidian nabadia. Selasa 26 Desember 2020 tolu, ima Natal umum paduahon, Tapatupado Parmingguon sahali, masuk pukul 10 wib. Marbahasa Batak, di Parmingguoni laos di Patupado padidian nabadia tudak danak, sude ruas ni huriata asa mandohoti Parmingguoni. Pelean tahun. Nunga masuk hita tu akhir bulan Desember 2020 tolu. Godang do peruas naso mangalean pelean tahun na. Pinangido matusude ruas ni huriata naso mangaleon pelian taonna, asa di pasahat marhite situawik. Bendahara huria manang boi ditransfer tu rekening huria Bank Mandiri, dohot rekening Bank BRI.
pelean taon dang ditotuhon godangna, tapasahat ma peliata hombar tu pasu-pasu ni Tuhan naung tajalo. Si palas ni roha Natal. Nunga dipasahat beb si palas roha tu ama ina nama balu, dohot anak na sopot somarama sopot somarina. Tu aka ama ina nama balu, dohot anak na sopot somarama sopot somarina, na somajalo si palas roha dope, boima makubungi sekretariat. Batas pengambilan si palas roha ima hari Kamis tanggal 20 Desember 2020 tolu. Tusude situa wik asa di Paboa ma di ganup wik nabe. Ruas Nagok. Minggu sadarion 24 Desember 2020 tolu, tajalo do gabe ruas Nagok ima Alex Chandra Samosir, Libertina Borumanalu, Narosian Gereja Bethel Indonesia, dohot Sudiaman Veronica Borupurba, Narosian Gereja Pantekosta di Indonesia, Nasida Nunga Majalo Pangajarion, Sian Padita Nasalelingon. Ruas Namoding. Nadiari Kamis 21 Desember 2020 tolu, nunga jumolo moding sahala ina Eli Rida Valentina Silaen, umur 70 tahun, tinading ni amata Pardamean Panjaitan almarhum, alamat Jalan Kayu Manis 10 nomor 60, Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tu udean hari Sabtu 20 Desember 2020 tolu, di TPU San Diego Hills, Karawang. Tuhat tama namangalehon gogo, dohot pangapulion di keluarga namarsi taonon. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting, naung di parade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa, dohot ulaon aka si patu paota bahen sangap di guarna, songonima tikting di huriata minggu sadarion. Mauliate. Jesus.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akateate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat pagi. Seperti yang lemas. Selamat hari Minggu. Selamat menjelang malam Natal. Turpuk jamita dihita di Minggu Advent napau paton ima sian Yesaya 35 ayat 1 ayat 4 songonon maridok baga-baga hamumulak ni akana malua sian Sion marlas ni rohama halongonan dohotano bakal-bakal jala marolop-olop ma adaran jala marbunga songon bunga pacu. Marbunga situtumai jala marolop-olop masa matutu parolop-olopon dohot pariariaon. Hamuliaon ni Libanon dibasahon dibasa-basahon. Tusi rap dohot hinauli ni Karbel dohot Saron. Idaon nasida ma hamuliaon ni Jehovah atau ngamoni di batata. Pargugoy hamu matangan akan nadauk jala pahot kamu akapat na teluk-teluk. Dok kamu matu akaparoha na tahuton. Pir maton di muna. Unak kamu mabiar. Idama di bata munai robar tuburhon dohot mamaloson. Rodo ibana tongon paluah kamu. Ido sahana. Purian itu hatta nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Bongot mahita tu paningotan Advent na parpudi ima Advent na paupaton na talapati hadamion ngagalak pesude opat lilini ima tadda masuk mahita tu pesta ari hatutubu ni tuataj. Minggu na pau patonon paingoton hita tu hamuliaon ni dibata. Ala ibana do napuna nasana adong. Yala rap marolop-olop mahita manomonomu harorona. Molo di hari nasalpo tolo minggu nuaing nunga opat lilin napau paton boi maita dok lilin panondang di akka suru-suruan yang melambangkan hatuaon doot las ni roha manomonomu haroro ni si paluai ido nagabetema di hita Natal PGI namandok sian Lukas 2 ayat 14 hasangapon madi debata na diginjang dame maritanoon di aka jolma holomuan hamuna kadongan asa sahat kita tu atusan ni Adveni taida majolo turpuk na satu hita di minggu Advent paton ima sejarah sian kehidupan ni halak Israel di habuangan. Marhobas do panurirang Yesaya pature-turehon huhut mamodai saluhut bangso Juda. Lumobi akka panggonggomi asa barani bertindak jala jamot di akasibahenon. Dipaingot do asa unang bangsoi patudukod diri tu hagogoon ni Portibion. Ay songon na tinaw na sida nang pemonang alani pandongan yon di debata do na sida. Jangan mereka pikir boy na sida keluar sian Mesir alani hagogo na sida alani haboyo na sida
sama sekali salah. Napaluahon nasida keluar sian Mesir, tidak ada yang lain selain Wasoni Debata. Di suaron panirang Yesaya do, di bindu 34 do 35 nagabe turpukta, asa marhaporusan tu Debata do jolmai, dada tu hagogoon ni jolma. Ay jot-jot do hita dang alani hata. Dakkolan teori alay nyata do di bagasan ngoluta. Molo di bagasan perasaan na dok-dok alani si taonon. Gabe mabaik kita tu pandelean. Gabe mabay tu hita gale di haporsiao, menganggap bahwa tidak ada lagi yang bisa menolong kita. Dang di boto jolmai bahwa Tuhan sangat luar biasa. Allah itu akan aporsia di pambahenan di Debata, dia akan selalu bersyukur. Dia akan selalu mengandalkan Tuhan. Setiap saat di bagasan parnguluanna holan mangasahod Debata. Alana memang dia kabangso na mangasahon botohon pe dang luason ni Debata mangaluluhon huasona ay tukdo jolmay margogo di bagasan atabatak didok satak kirisap alani sasitong nai haboyon si songoni ma murah matapor gale yalaleadoi molo tu Jehovah di pangasa. Ini yang sering terjadi. Molo naing makatahon taringo tu kehidupan halak Israel na jolo. Ala memang sita-sita ni bangsoi, cita-cita dihita di akan naporsea selalu do hita masih hol di haluaon. Say lulululu do roha di hita napay mahon turut campur tangan di bagasan nguluta. Alay di bagasan turpukon takas do didok si Yesaya adong do na mga lului haluaoni marhite dalan nasosomal. Isarana mangido pangurupion tudatu manang paranormal. Ngata boto teh nahya piga-piga halu dokon ado datui dang tutu. Datu dang tutu. Namar sahid lau tu datu. Ape sahid nai kolan sahid mahdo. Dilului do dalan nasotama asa unang non job dipaeret sian jabatan. Adong do namang ido gogo sian bisuk na sian tanoon asa monang disiluluan na. Tudos tusido bangsa Israel diturpukon say lululudo nasida di pangrupion na paluaw nasida sian habuangan Babel. Di pangido nasida ma pangrupion sian Raja Asyur.
ala tarkuar do tikir harajaon di Asuri di hati-hai harajaon na paling bolon super power ni namolo di dokta ala niaha ala macai parir di hilala bangsa Israel na ditiki nasida di bagasan habuangani diela nasida manghidup pangurupion tu portibion. Jadi memang mereka itu merindukan kebebasan, merindukan parsaoran na lobi denggan. Bayak pemang molo nunga di bagasan tertekan kita, hidup pun susah, kebahagiaan pun tak didapat, kebebasan pun tak ada lagi. Ini yang membuat kita semakin putus asa. Ditiki soporsia be bangsoi di Jahoba, Roma boa-boa sian Jahoba mandok naing paluahon ibana. Roma boa-boa sian debata, kirimon ni debata do si Jesaya, lao paluahon nasida. Asa sada na pinangido ni debata, tumanang isepe na diutus debata di tonga-tonga nasida, ikondo porsea nasida di debata, na buido manang ise na diutus debata paluahon nasida. Di bagasan minggu Advent na paupaton, songon topik manang tema di kita, didok debata ro paluahon bangsona. Dibain do kiasan diturpukon. Marhite akka nadong di alam dot akka huta. Di patuduhon do las ni roha ni bangso ni debata di situasi manang suasana las ni roha. Kalau kita berbahagia, maka itu akan kelihatan dari kita, ya. Semua kita kalau bahagia pasti bernyanyi terus. Ada juga sih yang bahagia terharu. Alai memang dison didokdo diturpuktai marolop-olop songon bunga patsur jala Maria-ria. Pola songon hinauli ni Libanon, Karmel, dohot Saron. Tarbarita do tombak Libanon alani lomakna jala macai denggan jala uli idaun. Karmeli ima sada dolok-dolok. Janjang lebih hurang 50 batu ukuran tadi dok. 50 batu itu 50 kilometer. Di situ budo akasuat-suanan nahira obuk nama cai uli di uluna. Ale molo Saron ima dataran nama cai bidang di Palestina Utara. Tano nanapu godang akabunga nauli. Jalan nunga diingani aka suan-suanan kalau tidak salah itu sekarang ini itu banyak menghasilkan jeruk yang manis. Sudah gombarani patuduhon lasni roha. Alai. Dangna naing patuduhon kaulion panorama kesuburan. Alai naing patuduhon hamuliaon ni debata. Namangihut usia kadongan di Papua do diturpukon dangadong puaso nabui mangatur saluhut nadong di Portibion. Ini kita tahu kok. Sebetulnya khotbah ini sangat sederhana. Buah do hita patuduhon
nang pe di bagasan si taonon, nang pe di bagasan panggul meton, alai mampu dope hita bersyukur mandok mauliate. Di terupuk tahun didok marbunga adaran songon bunga patsur. Sudah nai masa dada alani suan-suanan manang alani hagogoni tanoi dang alani tangan ni jol maisa diri alai sian napinatupan ni debatado. Sungguh luar biasa Tuhan. Onom ari do diciptakan segala-galanya. Alai sian ari naparjulo satu hari napalimahon. Tuhan hanya mengatakan, berfirmanlah Allah, jadilah terang. Maka terang jadi. Berfirmanlah Allah, jadilah cakrawala, jadilah tumbuh-tumbuhan, jadilah binatang di darat, di laut, dan di udara. Semuanya hanya dengan mengatakan, berfirmanlah Allah. Allah itu hita jolma dang didok, berfirmanlah Allah, jadilah manusia dang didok. Tangan na langsung do mabain jadi-jadian na sian debu dan tanah ima jolmai. Sungguh luar biasa. Yolo di parade di batas sude pangisi ni portibion baru pe parpudi jolmai di topa. Alanido di bagasan jolmai adong tolu aspek. Aspek na parjolo ima intelektual. Dak kea malo jolma diajar binatang, manang hewan apapun. Justru jolma ido mengajar hon akka nabui siajar hon sianasa ciptaan. Harimau yang menakutkan, singa yang mengerikan bisa tunduk. Bahkan ulok pe boido menurut tu akana jolma nama ngajari. Ima intelektual ni manusia yang pertama. Yang kedua, aspek yang kedua, ima estetika, keindahan. Holak kita jolma do nama boto keindahan. Molomar panukun aon waing tuhita. Ai sudi do nakikita naing borhat tu gereja marsormin. Tentunya, apalagi saya. Alana molodang marsormin hita tidak berkaca, kita tidak mempunyai percaya diri laho tu luar manang tu gereja. Do musik keindahan nih. Taboto do mengatur di dia do letak nih pohon natalon. Di jabu pe di dia do letak nih aka lemari, dohot aka bangku aka dia. Boy do keindahan nih menyesuaikan warna baju. Gudang mai aka itahina asa tambah ulina jabu tabe tabain do aka bunga-bunga. Na cantik, ima keindahan. So diboto hewan di mabain keindahan nih. Molotung namar baju pe, aka hewan-hewan nih hita do nam mamakehon. Mulai sian ada kelinci yang dibikin baju, kucing, anjing, bahkan sampai monyet pun dibuat bajunya. Semuanya diajari. Bahkan pintar, ikan aja pun diajari bagaimana cara dia berbalik-balik untuk berinteraksi akrobat. Ima keindahan yang ada hanya pada manusia. Aspek yang ketiga, ima etika, norma-norma. Taboto do sopan santun. Molotung namale pehita, lau tu jabuni halak. Mangan eda, mangan itu, olo bah, satokinain nama, ape nggak keroncongan butuhana. Alai diboto do sopan santun, anom maena. Ape parjabui kan,
Terus eda mangan dengar ade. Oh lo satokin nai mahita enak. Ima alani jaga diri. Apa alani napa tolu halihon? Eda itu beta mamangan. Atau lema ngatulu hari tadi dok mang mahita enak. Apa memang nunga malihir tu ibana. Oma ketiga aspek nadong dihita jolma. Intelektual, estetika keindahan, dan etika norma-norma. Aiso diboto aka peliharaan nih, huting manang biang, molo dibereng do adong si panganon. Dipasuda do, nang pe diboto ibana, nang so mangan do pena pun aja bui. Molo lewat pehita di jolo ni halak ado tadokon, satabi. Ele molo biang daun kan, dilopati do hita kan. Jadi alani adong ngetong tolu aspek di bagasan dirita di pauli maniana di jadi debata sude aka jadi-jadian na. Gabera jani nasa ciptaan dohita di bait debata kita yang menguasai semua ciptaan yang sudah diciptakan Tuhan sebelumnya. Dengan cara bagaimana kita menguasai, kita pelihara keindahan itu. Kita pelihara semuanya. Tidak perlu membuat kalimat-kalimat yang kasar. Jot-jot dohita mamereng kan di situ tulisan yang buang sampah di sini titik-titik. Itu kan titik-titiknya ya kita tafsirkan sendirilah. Banyak sekali di situ kalimat-kalimat yang tidak baik. Idonata tapi kiri buasa mahita. Di hutan tasandiri, di negara tasandiri dang bui ias. Apa mau lolau hita tu Singapura pajonak dao, tu Singapura jona jenek. Bui do hita mangalang manang ape tasakwi do bungkus na. Dang langsung dilemparon. Hale dison, 3 kali mami mar mobil, sian mobil dibolok koma tisu, dibolok koma botol aqua. Macam mai bungkusan ni aka ciki-ciki. Hei ado langsung madabu tu kaca mobil nami. Kita nggak punya etika juga di sini. HP di son. Naing patuduhono todo asahita raja ni nasa natinopa ni debata ikon marlat ni roha patuduhon pamujion tu debata. Sudah sandok jadi-jadian ikon mamuji ibana. Bagaimana cara bunga-bunga itu bernyanyi? Bagaimana cara binatang-binatang itu bernyanyi? Makuling bedo sudah. Ya ada di BG Hamu, di YouTube, Maredes ada Ina, alamarinde ibana, do biang naik. Inna nyagabe dohot ibana mamuji debata. Kita tidak tahu bagaimana cara. Alai dison naing mandok laho marpargogoi tangan nadaug jala pahoton patna teluk-teluk dada holan debata sendiri na mangulahon. Alai disuruh dohalak asa UBG manang ambil bagian parsi dohot. Ada kalimat imperatif, taboto do arti imperatif, kalimat suruhan, pareta. Jadi na parjolo didokdo disi paretai pirma tontimuna. Na paduahon unang mabiar di ayat 4. Alani dak boban ulau nasian Tuhani. Kita semua terpanggil untuk memberitakan firman Tuhan, bukan menjadi beban. Gereja harus banyak memberitakan firman. Alai marbarita naulidang ikon sian langgatanon. Boido hita marbarita marhite pangalahota. Boido hita marbarita marhite hite pelayanata. Boido hita melayani marhite-hite
bahasa nakaluar sian pamangata. Coba kita evaluasi. Sudah mau masuk kita ke malam Natal. Sogot neng marulon nabadia hita. Adong dope pamangat tahun. Mandok akahata nakasar. Mandok akahata nasotikos dudongan. Jangan karena penderitaan berat di dalam hidup kita, gak bedak tabo tobe mengenal diri kita sendiri. Kamu nakadongan sapornya di bagasan Kristus Yesus. Dan ngadong nalias kita sian parukilon. Tungbo hape gogona do sinadongani kita saluhutna say adong do si taonotta. Orang mengatakan, ih maunya kita punya uang banyak ya biar bisa bahagia. Hape halak na godang hepeng nape? Godang hepeng alai tong do susah. Bisar mangolu do pehita, bisar sehat do pehita. Bersyukurlah kepada Tuhan. Alana nak pesongono kita nuaing sahat tu gari jaun, boy do pehita tu bol kelapa gading kan najenek maju onang dau-dau. Ale mau lemar sahit kita boy, nanggo tu pasar Roma ngundang sahat. Ahabe nanaing tanikmati molo ngasanga hita marsahit. Alanido ikon do tapangasahon debata jala memang turpukon naing paingoton do papatar hodulaw ni Tuhan ido nasa boy surut sian akahalak na masihol manjalo hatuaon. Dan jadi halak na porsia lomos manang tahuton ay dangadong nagumogo jalan na dumenggan sian na naing pamasaw ni debata. Kamu nakadongan? Wado sikap tanuaing menyambut kedatangan Tuhan. Wado di minggu na paupaton naing manungguli hita di haroro ni Yesus manopot akahalak na porsea paboa so padohot Yesus dan tarpature hita ngulu narita noon boido. Kita harus berani mengatakan bahwa saya ini bukan siapa-siapa tanpa Tuhan. Kalau kita menyambut Yesus dengan penuh sukacita, patuduhon ma pohitai sukacita. Natal itu tidak perlu macam-macam. Natal itu perlu hati yang bersih. Natal itu perlu hati yang sukacita. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, damai sejahtera pada manusia yang diperkenan kepadanya. Artinya, naing manian di parnguluat tahun marmulia maguarni di bata. Jangan karena kehidupan kita gabe marlea di bata tabain. Ikon marmulia. Godang doha hurangata. Molo tungadong pangiduata naso di alusi de bata dope. Adong pituari pas sa minggu tujulo. Tapangido atik piha sebelum tahun 2024 di alusi de bata pangiduata. Alai molo tung. So di alusi de bata pe tangiakta sabar mahita di bagasan pakirimon na mangulu. Sabar mahita, Tuhan pasti mendengarkan kerinduan kita. Semua kita punya kerinduan, semua kita punya keinginan. Alai didok unang gabe mabiar jala tahutan kita. Alamanok tong doholongna laho mangaramoti kita. Atong marolop-olop mahita sebagai orang yang sudah diselamatkan Tuhan. On mabarita lasni roha si buanota di tonga-tonga ni puria masyarakat nang bangsota asa mangulu hita di haluaw na sian Tuhani. Jadi tohodo molo sian bona pasogit
Rotu Jakarta marubat toho ala dokter lebih hebat di Jakarta godang dona hebat di huta alai boy dihitung tangan alai molo di kota Jakarta ini kan banyak nggak ada dokter di sana ada dokter di sini alai buhado hita molo marsai kita di Jakartaon alai marubat tu huta Oma singot-singot di hita. Molo marubat tu huta tu dia doi. Ba tahe tu datu deh. Amang tahe ngeri na ijo. Hape datu nakinaha? Dang tutu. Buah sama dongan non. Molo sodak tutu ate. Ikon tutu si tutu do si donganan. Kita mau mengakhiri tahun ini. Cobalah firman Tuhan itu benar-benar menyiram kehidupan kita, menyegarkan kita. Saat kita mengakhiri tahun 2023 ini, molo debata dodongata, molo pos jorohata, tidak ada yang menyedihkan. Ido alana endetai kan mandokon naung salpu tahun, terus 2 tahun diburuk ya. Karena hidup kita ini selalu mengalami aka persoalan alai ikon botota do hamuna kadongan anon bodari nunga marpungu hita mames tahun Natal tarimangi majo sotung do ari hatu tubuh ni Yesus talapati gabe dang tubuh tuhata ya kan kalau bahasa Batak hari kelahiran Tuhan tubuh tuhata kan alai nyon daung unang gabe gati tubuh tuhata do kalimat yang sama tubuh tuhata alai gabe berubah ala saya hola mangasaho diri ta gabe tubuh tuhata do beda ngata botol lapatana tubuh tuhata lahir Yesus alai molo tubuh tuhata ke perut kita kalimat yang sama penekanan yang salah. Jadi hidup kita jangan punya penekanan yang salah. Kita harus marpakiri mo namangulu di Tuhan. Karena kita bukan siapa-siapa. Coba kita nyanyikan. Siapakah? Kurang semangat. Jadi biji matamu. Kita bertanya dengan Tuhan. Dengan apakah ku balas? Kita jawab selain puji dan sembah. Itu yang diminta Tuhan dalam nats ini. Kita hanya memuji dan menyembah satu Tuhan, yaitu Tuhan pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Tidak ada Tuhan yang lain, tidak ada paranormal, tidak ada datu. Molotung dok rohata unang lari hapor siota unang talului na asing mangurupi hita alai ta pangasahon madebata na turut campur tangan di hita asa boy hita merasakan kehadiran di debata di bagasan diri ta tarlu mobi di perayaan Natal ta molo aka pesta-pesta olo do gabe mabaik kita gabe mardosa edenggan do mardalan pesta alai adong do aka di tonga-tonga ni hita daksa roha naong korupsi do bendaharai ay nasaon do konsumsi dibain do nasaon kita do mabain diri ta mardosa molo dang olo mardosa unang taatoy tujolo mata paryahi tangan Tuhan di depan kita sudah terbuka di akhir tahun ini Tuhan mengatakan Roma hamu aka naloja jalan nasorat pasonak ya. Aduh kalimat itu luar biasa. Molo tungpe maol tado pingolu tadi tahun 2020 toluon. Kita harus yakin ada pengharapan ke depan. Tahun depan akan lebih baik. Dunia boleh mengatakan tahun depan akan lebih sulit keuangan. Anak Tuhan tidak ada yang kesulitan. Karena apa? Kalimat bahasa yang mengatakan, firman Tuhan yang mengatakan, dang adong naso tarpatu padebata.
Molo di bata dongata ise malo tadanga dong. Tahapor siai mai. Jangan hanya kata-kata mutiara, jago do hita. Namar kata-kataon. Sekarang bagaimana sebagai anak Tuhan tapatuduho manguluta bahwa di mulut ini tidak keluar pujian dan kutukan. Mata air tidak pernah mengeluarkan dua rasa, asin dan tawar. Jadi kita pakai diri kita ini untuk memuji Tuhan. Kita sambut Raja yang akan lahir dengan penuh sukacita dan damai. Damai di hati, damai di bumi, damai di tetangga, damai di rumah tangga, damai di gereja, dan damai bersama dengan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Ala dipaingot ho hami di minggu Advent napau patonon. Asa dina menyambut hatu tubuh mi hami Tuhan. Dang alani sinadongan, dang alani sinadong nami, dang alani si panganon, dang alani kue-kue Natal, dang alani atribut-atribut Natal. Asa bui hami marlas ni roha. Tung suadong pesa luhut na Tuhan. Naik kami di bagasan las ni roha manomu-nomu. Ari hatu tubuh mi. Ala naing mardame hami dohoto. Naing mardame hami dot diri nami sendiri. Naing mardame hami dot keluarga nami. Naing mardame hami dot tetangga nami. Naing mardame hami dot masyarakat nami. Di minggu napau patonon di paingoto hami Tuhan. Asa ias sami di bagasan las ni roha. Pasangapon jala holan guarmo namar mulia di bagasan golo nami. Asa sogot mulai sian manogot jam ono pagi 1 jam 10 siap borngen. Patu pao ni huriam HKBP Romangun do kebaktian Natal buhut mar ulon dabadia. Asa ikon jolo mardame hami do diri nami. Molo tunga dong pe aka rumah tangga nuaing na di bagasan aka persoalan sedikit kerikil-kerikil. Padame mahami Tuhan. Asa bui di hari Natalon hami di bagasan las ni roha. Manomu-nomu haroromu Tuhan. Ima di kelahiran. Molo tungadong suami istri nasodenggan komunikasi patu dumatot di porbadia mangarajai rohanang pikiran asida. Asa bui hami saluhut na rumah tangga di bagason hadamion rab dohoto tarlu mobi ma anak tu akan tua-tua anak dohot anak asa unang di bagasan kesombongan mengasahon gogona kaya nakon nami sehingga dang mampu be menghormati na tua-tuana. Kami na maramarangi na mariboto pe Tuhan. Cocot do alani hepeng alani akawarisan dang boy mardame hami. Alai Tuhan, payas madiri nami. Tungso dapot pe hami Tuhan. Alai dapot artanau marga do hami siakpo imahay pason. Las ni roha dot ganjang ni umur. Molotung adong sihol roha ni akka keluarga nuaing di lume-lumem Tuhan. Tangi maho Tuhan di sihol ni roha nasida. Tunglehon ma suara-suara bayi di tonga-tonga di rumah tangga. Na dihasiholi nasida si lehon-lehomi. Ala gudang akan natua-tua Tuhan sihol asa di jo opung. Tuhan, ola tuho do hami marpangidoan. Asa bereng ma, jala tangihon ma, pangidoan ni akka dongan nami saluhutna. Yaka yanakon nami
boru nami na so dapot karejo. Homa Tuhan na mangalun semangat inasida laho. Mangaluli par karejuan na molotong adong keluarga na hona PHK pe Tuhan. Tuglehon kecukupan diganup kebutuhan rumah tangga nasida. Dia kaya nakon nami boru nami na so dapot rokap na pe Tuhan. Toruk rohan nami mangido Tuho. Lehon ma rokap ne iya nakon nami boru nami ima rokap na biar mida Jehovah. Asabui menerima kekurangan, kelebihan masing-masing pasangan na. Martangnya kami tu akan atua-tua nami. Naringgas marminggu imaka natua-tua lansia. Tung tambai mahahi pason las ne roha di nasida, asa tong semangat nasida roh tu bagas juroon, lau marsao rap dohoto. Molotung aka panggulmiton manang aka pergumulan do godang wado pihami di bagasan aka ulaon nami pas rohan nami lehonomo do solusi sian aka namasa na wado pihami pake mahami songon alat mo laho parberita nauli marhiti sian pakateon nami sikap nami pelayanan nami dohot parsauran nami asa lamar mulia guar mo di tonga-tonga nami ala nunga tarjo hami songon halak Kristen ditulu tugas nami asa mardiakonia berkonia dohot marturia ima na ikon ulauran nami bersaksi kami adalah anak-anak Tuhan ikon setia dohami manomba dohot mamuji holan kuarmu ikon berkoinonia dakpolan saya saminggu di garejaon alai patupon nami nang di bagas nami martangiang marende puji-pujian rap dohot aka keluarga nami songoni nang berdiakonia melayani dongatung macai denggan pelayanan ni aka ruas mangurupi aka ruas marhite aka diakonia marhite sian poti parasian mauliate ma Tuhan dia karuas monong mangalian pelean tahun, pelean minggu, ucapan syukur, tu aka hami padita, tu aka parhalado, tu huria, saya tabai ma Tuhan, pasu-pasu tu sude ruasmu. Asa marhite-hite Tuhan, lam gabe saluran berkat, kami sude tu aka ruasmu jala gabe saluran sukacita. Molotung adong akasian kami na sebui sahat tu ingananon ala ni parsahiton ho mana mangeleon hama malum tu aka dongan nami ima Ferry Gustaf panggabean patardo Satya Manurung Bramos Tambunan Nyonya Hutapea Bor Manurung Nyonya Marpaung Bor Sianipar Robert Lumban Tobing Nyonya Sibarani Bor Pardede Nyonya Pangaribon Bor Tambunan Duma Rama Bulan Bor Tagalung Naema Sinaga Robert Simanjuntak Sintua Tanti Bor Manurung, Nyonya Simamura Bolu Dorok Sarib, Nyonya Sigalingging Boru Siahaan, Nyonya Siahaan Bor Panggabean, Rumintang Boru Tasoit, Walmen Simanjuntak, Rus Teoria Boru Sitangga, Nyonya Kasih Manjuntak Boru Siagian, Sintua Godwell Sianturi, Nyonya Tambunan Boru Tagaol, KMC Hombing, Nyonya Silalai Boru Samosir, Pantun Huta Barat, Mutiara Boru Manulang, Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk, Nyonya Tiur Boru Napitupulu, Beni Marpaung, Robert Silalahi, Sintua SP Huta Soit, Nyonya Simamora Bolu Dorok Saribu, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Bistok Huta Uruk Boru Tobing, Rola Situmorang, Romondang Limbong, TP Simanjuntak, Esterlina Boru Simanjuntak, Nyonya Bastan Manurung Boru Aruan, Sintua Daulat Sitompul, Ra Godang Dope Akaruas Mona Marsait, Alai Dang Parbinoto Nami. Tuhan, tu aka ruasmu na di bagasan aka parsahiton. Lehon maha mamalu marhite aka ubat tangan dokter rumah sakit na pinakenasida. Laho mga lului hama malum siako. Boto hami do Tuhan, odo na berkuasa. Mga lehon hama malum. Alani upangido kami. Lehon maha mamalum tu aka dongan namin na marsahit. Molotung aka
Dongan nami naung bertahun-tahun di bagasan parsahiton. Tuhodo Tuhan pasaton nami. Molo tu ngadong sakapmu na asing. Tu bagasan tangamu mau pasaat nasida Tuhan. Lomom manasau tu nasida. Nang disisa ditiki nami disadarion. Upasat kami ngolu nang toni nami tuho. Homana mangaramoti. Mangalinggomi dot mamasu-masu kami. Yala molo tu ngadong pihak kaulaw nami di bagasan sadarion. Tarlumobi ma di persiapan nami di malam Natalon. Padame roha nami. Mardame dot diri nami sendiri. Mardame dot akadongan nami jolma. Tarlumobi mardame hami doto Tuhan. Asabui hami marlas ni roha. Jala Maria ria hami. Kebi marmulia maguarmu marhite-hite. Hami sude aka jadi-jadianmu. Mau lihat tema diho Tuhan. Sesa jumolo dosa nang panglasion nami. Asala marnida hami. Di gudang ni asine roham. Di gudang ni holong mi, naung di leokutu kami sahat tumanogoton. Tuhan, di bagasan unduk dot serep ni roha. Roha mi tu adopammu, jalo matang yang nami, marhiti-hiti Yesus Kristus, asi maroham. Amin. Tapuji matuhatahu tapasat mapeleata. Taindeon ayat 4 jong-jong mahita saluhut na. Sudah
tatangnya koma peleata, partang yang mahita. Ale de bata amanami dari Banua Ginjang, podo haroroni salut si leon-leon adenggan, dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasat kami masyan nani leomi tu kami pelean nami tuho, say jalo mai gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, aso para siak kami peleanon, patimbul hon harajam di tonga-tonga di huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami maritete tondim, asalam hutan dami gudang ni si leon-leom itu kami, asalam girgir kami mandok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea banami na di Banua Ginjang, saya pinarbadi amaguarmo. Saya Roma harajamu, saya saut malomon di roham di Banua Tongaun songon na di Banua Ginjang. Leohon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala dipasaor hon madamena tu tondim. Atas nama pendeta, Parhalado, tim musik, tim multimedia, untuk kita semua yang di gereja juga yang di rumah live streaming, kami mengucapkan selamat hari Minggu ke Advent keempat. Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Oh